Sana kwa sana album reviews ni aje, natumai uko salama. Karibu sana to yet another episode ya MWE na my daily project reviews. Asante sana kama ni first time viewer, karibu, feel at home. Alafu if you are a returning subscriber, a returning viewer, karibu sana zaidi. Hopefully una follow hii series this far na unaangalia zile kazi ambazo na review katika hii series na katika hii challenge MWE, which ni the music writer exercise iliyoanzishwa 6 years ago. This is the 6th year in a run na an American music journalist anaitwa Gary Suarez, na the idea ni sikiza an album yenye hujaisikiza before a day, alafu andika a tweet about it. Hii ni mwaka wangu wa 3 kuifanya, so besides the tweet reviews zenye naandika at the end of the day, nikisikiza a project for the first time na afanya a first listen review. Na leo ni day 12, kuna 11 ones kabla ya hii, so kama uko hapa for the first time, ningependa sana kukuinvite uziwatch afterwards na pia ufollow the ones itafuata hii, cause kuna other reviews coming. Day 12 February na album na angalia based on the title kwa hii video ni Black in Gold, debut album ya Nairobi Horns Project. Of course jana nilisikiza Shamsi Music, their sophomore album. Of course ninge have kufuatanisha NHP after that. Wako na another project which ni an EP inaitwa Kipepeo, ilitoka January 2017. Nilisikiza last year mara ya kwanza, alafu I think nilisikiza from MWE actually last year, and then project ilitoka 5th February 2019, their debut album. Another jazz band yenye ni impactful kwa the Kenyan jazz scene na the Kenyan music scene in general, na nilikuwa excited kusikia kazi yao and to listen to their debut album. Of course kuna developments na kuna that growth ya kutoka from an EP going into doing an album. Of course as far as ukisikiza the music arrangements, ukisikiza the music itself, unaweza notice hizo differences ukicompare na their previous work. Their excellence, this black excellence yenye inakuwa offered to us in gold, is as the title ina suggest to us, very laid back, very confident, very exquisite, very chilled na smooth, as track number 7 says. Since hivyo ndo naitwa, hivyo ndo unaweza summarize hii project, debut project ya NHP. Ni smooth and slow jazz, very laid back, na ukikuwa in that kind of atmosphere ama ukitaka that kind of atmosphere, this is the project to play, this is the project to listen to. It gets you into that zone, na the music itself iko very chilled na imetulia sana. Iko heavy on the rhythms and the melodies too, and repetitive melodies, repetitive rhythms that you listen to kwa the project. Very deliberate of course, kulingana na correspond to the music na zile themes zenye wanago for na the mood through the different songs. The pace is that way, apart of course from ngoma kama Muturu Express, which ni as the name suggests iko fast paced na kuna venye inakimbia. Ukisikiza pace yenye wameipatia, ukisikiza the guitar, ukisikia the bass lines and the horns, iko na hiyo fast pace. The percussion of course na the drums iko na hiyo fast pace yenye the title ina suggest to us. But ukiangalia the project in itself, imetulia na iko laid back definitely. Pia kando na ngoma kama Mukoe, which is the last song, na iko na inakupeleka to the western region ya Kenya. Fanya utingishe mabega kidogo, asi kidogo, uzitoke, udance, uenjoy. Iko na hiyo energy ya western, unaisikia kwa the percussion in there and everything else, kwa the instrumentation ya hiyo ngoma to be specific. So hizo ndo zile ngoma unaweza sema ziko fast paced as compared to the rest of the project. Na ngoma kama Muguna, which kicks off the project, is a song yenye iko named after
their guitarist. That kickstarts the project, and really interesting guitar lines zenye ziko pale ndani, and how the other instruments too zina interact pamoja kwa hiyo ngoma. It keeps and starts the momentum, inakupatia hiyo energy, inaku open up to the project, and they go with that same pace. Ukiangalia Furaha, and then they go into Let's Get Away, so they take that pace, alafu get into Rumba Nostalgia, a song yenye ina explain yenyewe mbona walitafutwa for Rumba Japani na Sauti Sol ya last year kwa album yao Midnight Train. You can clearly see. Alafu Rumba Nostalgia, as the title suggests, wanaipeleka back in time, wanakupatia some rumba vibes, an amazing rumba song, the horns, the percussion, the keys, the drums, kila kitu, the guitar, kila kitu kwa hii ngoma. And then pia the duration, since it's the longest song, 7 minutes and 23 seconds, pia ina pay homage to the rumba genre na that form of music. Hii ngoma imecheza na first nimehave kusimama nika dance almost through the entire song, similarly to Mukoe, ilibaki nimesimama nikaanza kudance kwa hizo ngoma, and then show off nilikuwa natingiza tu kichwa because iko na that hip hop energy, and the hip hop lover that I am, the hip hop fan that I am, ilibaki node my head niki enjoy the hip hop energy, the hip hop feel that show off has. But nilikuwa nasema Rumba Nostalgia ni ngoma yenye nakukumbusha Simas. This is the kind of music ungesikiza pale Simas. So ukiangalia the album iko characterized na this, wametumia lots of solos through the different songs. Solos are the different instruments zenye wako nazo through the different songs, hapa na pale, communicate their messages, keep the pace of the music na deliver the album from start to end, various solos hapa na pale, and then pia unite na these different musical conversations that the different instrumentalists are having. So ukiangalia ngoma kama Muguna, yes, after the guitarist and possibly written by him, but how ana manage to interact na the other instruments na communicate pia na the other instrumentalist, you can feel it there, imefanywa pia fiti. And then ngoma ka Furaha, kuna place where inafika, and then kuna of course the horns zina set the pace, lakini kuna place where kuna a switch up, a really interesting na amazing switch up yenye napenda, unexpected, na it comes, it hits you and you enjoy. And then the point ni kuna a melody switch that afterwards the guitar comes and follows after, and then kuna this sort of conversation kati ya the guitar and the keyboardist that you can hear, and they pick from what has been set precedence by the horn segment. Really amazing. And you have these conversations and back and forth between different instruments through the entire album. Na pia kitu ingine nimeenjoy ni twists zao. So kwa Furaha you have that twist somewhere katikati, and then kwa Let's Get Away, which is the next song, na ukiangalia from Furaha to Let's Get Away, the pace is the same, na ziko in this same mood. So yeah, Furaha and then Let's Get Away, ukona this chilled kind of energy, but it's the same na the vibe yenye kuna the vibrant and the colorful aspect to it, and the light feel yenye uko nayo kwa the song inakupatia pia the same energy yenye mget kwa Furaha. But Let's Get Away, somewhere pia katikati kuna a switch up ya a melody and it changes, so ni kama kuna a climax after a climax, and you have that same thing happening again kwa ngoma kama Mudhuru Express. They get to a place and then wanna switch the melody up and they get into a different zone, which ni kama climax ya climax, then wanna go back to either place walianzia ama the choruses za the songs. Na I really love how they managed to do that. After Rumba Japani nimedance this rumba, and then show fina come in and ikona a hip hop feel, ikona a hip hop atmosphere, unasikiza the drums, unasikiza the horns and the guitar licks.
Nimenod my head vibaya sana, imenibamba. Then they get to Mudhuro Express, then to Smooth. Na venye nisema nikianza Smooth ndio the adjective that can best describe this album. It's a smooth jazz album kutoka Nairobi Horns Project. So kwa Mudhuro Express venye nimesema kuna a certain switch that happens that reminds you of what they've done kwa ngoma kama Furaha na Let's Get Away. Masa pia kwa Smooth, after the horns zina lead that switch, kuna specific guitar licks zenye the guitarist anacheza ilinikumbusha what alifanya kwa Furaha. Amazing, very thrilling kusikiza. Pia kwa Mudhuro Express, the bassist after horns imemset up, the bassist goes and then unasikia the other instruments also following and having this sort of conversation with that, na ni amazing to listen to na enjoyable. Then Mukoe nishasema, danceable tune kama Turumba Nostalgia, iko na high energy, inakupeleka back to western, na the western part yenye iko ndani yangu ili have kusimama nika dance nika enjoy. And pia iko na some humor. Kuna huyo msee anaongea akisema venye akona a lot to say, anazusha but anasema hata wimbo ni fupi, ataendelea hayo mazungumzo na hiyo rant yake baadaye. The project in itself ni an interesting listen, ni a thrilling listen, na si as energetic na nini, but whatever they've played imenibamba. And then also just to mention something nimenotice sana, yes it's smooth and chilled, but don't be fooled, juu hawa ni technicians na as instrumentalists wanajua kile wanafanya. So ukisikiza the work, kuna lots of nuances na kuna lots of layers as far as the instrumentation. Kisikiza tu juju zitakupita, but the beauty ni with hizo layers na hizo nuances kwa the music, go back to the music uzisikie. Kuna vitu zenye wanafanya with their instrumentation that unainotice, unajiambia wow, that was beautifully done, that was well executed. So you have your kind of layering through the entire project, and hizo nuances in their playing that makes this a brilliant listen, na kitu utaenjoy go back to uzisikize tena, unotice zenye ukusikiza na the things that zilikupita kwa your first listen. And that is exactly what I can't wait to do nikienda to my second listen before niandike my final tweet at the end of the day. This is Smooth, show off vile inafaa na nimekuwa na furaha. And that's the end of my review. Kama nilivyosema venye nilianza hii video, kuna 11 reviews before this na kuna zingine zitafuata hii. So kama umeenjoy this content, consider kusubscribe, consider kulike, share pia with someone who you think ataienjoy na ataconsume the material. Niachie pia comment yako hapo chini tafadhali, alafu nifuate pia katika hii safari ya kureview a new Kenyan project for each day, na asante sana kwa kuwatch.